Takusinnaalersimavagut oqaatsit soorlu toornaq imaluunniit angakkoq. Kisianni inuk angakkuusinnaanngilaq. Tamannali una qanoq paasisarialik? Apeqqutip imaaliallaannaq akissutissarsiviginissaa ullutsinni ajornakusoorsinnaasoq pillugu Avanersuarmiup Hissu Robert E. Barry 2-p atuakkiamini taaguusersimasamini siuleqatussuagut angakkuliartalissuit saqqummersippaa. Immaqa aatsaat taama erseqqarisaatigissumik kisianni siuaasatsinnit qallunaat ilaa oqaluttuarlutik paasiniaasarput taavalu isaasalerlugu eqqorpallaanngitsumik nasuiarlutik. Atuakkamilu pingaarnertut sammineqartut ilagaat siulitta qanoq angakkunngorniartarsimanerat. Taavali sungiusarneqartarpoq pinertusiartorluni. Aatsaat puulittut inunngorsimaguni. Taava ajutooranilu. Taava angakkutsivilluni angakkutsisinnaavoq angakkumisut piginnaaneqalerluni. Atuakkami oqaluttuarineqartut ilagaat angakkoq qajorapaluk. Taannalu palasimit soraarnermit ima oqaatigineqarpoq. Soorlu angakkut ilaa nutaanerusoq eqqaagutsigu qajorapaluk. Iisip inuunerani assigisorujorujussuuvoq qajorapaluk. Taava nammineq imminut piniartutut piniuppallaanngilaq. Toqoraanissamut nuannaavallaanngilaa. Kisianni inuit ikiorlugit inunninngaanniit ikiorneqarnissani ingerlatigaa. Atuagaq oqaluttualiaanngilaq. Kingornussanilli ilisimalersimasanit aallaaveqarluni. Taamaattumik atuagaq atuarlugu paasiniagassaqartorujussuuvoq, ataasiarlugu atuassaanngilaq. Arlaleriarlugu atuarlugu aatsaat paasisassaavoq. Taannalu ilisimatuaqqanut assorujussuaq soqutiginassaaq. Kisianni tassa kingornussat nalunngisakka taamaasillunga annikikkaluamik tunniuppakka. Suu.